wakire gocobwire we mwancho mategereano cia soterete na gutugiriria chinga kiche mono mambia mo baso samarogoba maritane Jeremiah ulino tiri ni gondega singincho koletara mangana maya yeri tuko liaro mangana maya tuko liaro ne kiteka nyi ore yense mo yabono marogoba na oyomito leban mamanyi kurwashe ebutunwa bito biagushi yaragire ensa yemoya bora maragoba chinsa cha Afrika ya mocha masuge mwanjo matagarari na karibu asa mangana maya sinchira yobo ikera nukurwa abagusigilo bo radio litirane labani mumanyi na ya negatiyali nkwaliganeretie omurwandereri bwabwene bwamanya bantu kiyo mutata uchira sekegambiro kwamireria hochoro wa James Mburu kwa munyakirogo ase kiombe kigosangirira bango ime ya Kenya KRA abanyanyimbo kubwata masakara milioni 3 yechi nylon ensemo ya Kamukunji county ya Nairobi ayo amona yanda mange karibu togende amo tumanyie amangana maja sobikirano abanyanyimbo kurwase district ya Borabu bakubwatira n'abachibu boigona abanyakinyeroni banyarire kwira ni chombe ibere ekyo chebetwe kurwase nka AMO asensemo yekebuse yigotoka meye wadi yesise gakonekya yomo commissioner we county yo Amos Omariba nigo atebiruna abaibiyabo nigo barweta senseme tamanyiri na koibetuge yo botukobokera lero asikolende abanyakinyero bagetekurate na kubwatirana n'abanyanyimbo kwira ni chombe ekyo MCA we wadi yo yesise Joseph Nyarango nigo abakira bananchi gambuye mono ase okobwatirana na koenekya buna chombe ekyo ncheranetiwe boigo MCA yo nigo ababurira bamenyi be wadi yo kubwatirana kera chinga kiamo n'abanyanyimbo eli gutingia oburendi asenseme yo Omugavana we county ya West Pokot John Lonyangapuo nigo akande boko nguchi nkwana muna county ya nigo yanekiri botumekyo bobe shilingi milioni 114 kagukwana ekero aika bosibwe committee ya Senate igoro ya Public Accounts na Investment mugavana uyo nigo akana muna chibese icho nigo cyarusetiwe egatiyo motienyi ogatano na kabere umwaka w'ikirubere na 14 nabo igo egatiyo motienyi ogatano gatatu umwaka uyo Lonyangapuo nigo ateba muna narikirete kiombe kyogotuka obosali DCI riuko eriogotuka igoro yenganeyo abaseneta nigo bagoteba muna chibese icho nigo chia tumegete ase chi campaign ase bono babulije umugavana mukuru we county iyo uyobono rumurike botamba ase wizara ya energy Simon Kajapin aimukiriwe getambukiro Lonyangapuo nigo boigo amwegerero mukonyoye uyo lemeyense America asate buna nigagendrete kulinda omurwaire abanyanyimbo nigo babwatira masakarachi milioni 3 yechi nairo nechi diapas gwetani achiribu ibere chi abana echo chinsareku asensemo yo boncherere ya Kamukunji meyo mochi omonene o Nairobi nigo bono yamanyekanire buna omonyene omuzigo yo nigo akorokwa John Washira wa Ngondu aya nigo achire ekero ekiombe kia mazingira nebintu bietana ni mwanya bantu nema kigendrete no muroberio obugokora masakara yechi nylon campaign ye nigo yachagete bwangoiga na nigo egendrete omotereneri gosenga omonene bwe kiombe kia nema nigo atebiruna onde bwensi ogochia konyora gosegotokana mamocho yo gotumia chinylon niga gochia koimukirwa igetambukiro egetindi kelichiko omurwaneri bwobone bwomanya bantu kiyo mutata nigachira sekegambero kwamereria okobeku kwelieta lia James Mburu asebali haba guchikorwanira ekirogo kyomo commissioner general we kiombe kyogosangiriria ebango ime ya Kenya National usenga Kenya Revenue Authority KRA umtata nigo atebiruna umo commissioner general bwe kiombe kyo omokoro John Njeraini nigo atumieta abisi yanyabo bebuna etabwenereti kolengana nelichiko ase arosetiri bagali omo commissioner of intelligence and strategic operations na komobeka omoirio ye oyore James Mburu gotenera SMEyo boigo nigo omtata atebiruna Mburu nigo emerobelio yaje yo komobeka koira libagelio lya Njeraini eroberie na nigo aguchia koira libagelio kolengana nobo bisio bubotara bwato kwa gwikira bono omoseneta bwe county ya Bungoma Moses Wetangura nigo atebiruna okonganya wa Boni Harwale kurwase kiama gya Ford Kenya kogenda Jubilee nigo kole ogoikirania kwa bwene bwaye bwa democratic rights gosobosibole bwa bwesiasa kagukwa na sentunda yaye ntangani korwa etaro yaye asensemo ya Jerumani Wetangura nigo atebiruna okonganya wa Boni Harwale nigo konye oyo konye ole omokonyi bwo munyakiro gwase kiombe kia ase kiameki ya Ford Kenya tikuri okogosa wanchirende yonsi egekogera arwale niganganyite kale na bono nigabekire maiso marole buna onganyire kurwase kiamekyo gia Ford Kenya omo bisomo nene bwe kiombe gyo kurwania abokurumi aiga Kenya nigo abagikiri abagavana ase gokana buna baigwa masikane kero bakubwatwe kero bagokagerwa kubwatirani wa nobukurumi ase gekaro
ekio kiariganiwe no monene bwe serikali Nordin Haji omonene gusinga mosori bwe serikali Nordin Haji ekio boigo kia bareta amabara ibechi kanisa hase ensengi maime yo mucho Nairobi nigo batebona nigo serikali ya Kenya igokora chinchira chinde chonsi ile kwaneke buna ubukurumi ngokiani wabule ime ya Kenya Nordin Haji nigatebira buna esegi yokurwa nibukurumi nigo etalia gochia gotigo nonye nake ekiombe gia Assets Recovery Agency nigo bono gia kiaganiri buna chibese cha yo kabiro muri kia se kiombe kia Youth Affairs ekyo chire ase account ya Lilian Mbogo chira ni wego cha serikali egekogera tichirueti ase obolemi buna ere alegoteba ekiombe ekyo asoroboti rwa yego cha se kigambero nigo giatebira buna hamangana yo Lilian Mugo nigo ale ayoborimo buna enchere yemo yogotemba kobise niwe yo yasirete kerarenge omorai nigo ekiombe ekyo giatebira buna abo bisabaye nigo bagenda goika sensemo ya Alalieda imeye county ya Siaya asenka ya yenya gusira Ramogi achingo neko oyole boigo isebyara na kwene kibuna bole mitibo yo bwale gokorekana asenseme yo kwene kia komonyorera enibo eyo na gutigana na yo mugavana bwe county Nyamira John Yagarama nigo atumire engora ya yego chiase omochie wo mugavana we county ya Kisumu Professor Peter Anyangi Nyong'o kubwetekana no gosira kumungira mamu mwabo Dorcas Nyong'o mo gavano Nyamira John Yagarama nigo amotebire omungira nyegosira Dorcas Nyong'o koba mungira bwerwanirete na boigo kurwanira family yaye na boigo ne amate yaye yonsi Dorcas Nyong'o nigo asirete aboigoro asinye gitari ya agakana asalingi konyora obogwenia bono nigo Nyagarama atebire buna nigo county yaye na boigo na baraibonsi bagendrete ko yesabira amate ya Nyong'o wekirabo mwancho mategerali no nko buturira mangana magia asenchire yo wekiranu jebire biga bya abono hitirane labani mumanyi twara abategerali obuya ime ya abagusi Global Radio biyamano yomto laban mumanyi shamangana maya ejeri tuko liarero Ono mwancho mategerali intarachi kogenda senseme yende antagete kumnyo kema shema CHIGOSORI tuko liarero antara koletera se EBITAGE kiagara lituko liarero chiti munchire ga chigo working gojo kweli na ekero ndigeretie chimesmes mwade tuko ndikera by the way mangana yale bija kingma ngokoletera de asi enchira ya bene kingma meanwhile ntara kwerense meyu tingandara koletera CHIGOSORI na mtumishi Isaac Obiero mandanyo CHIGOSORI na bakosori imea abakusi Global Radio vegetariane Isaac mandanyo ekiombe kia Kenya Golf Union yachorire timu ya bakosori bane abo bagucha kuwakilisha Kenya ase tournament ya golf kero omwaka ase omochomo nebwense ya Burundi Bujumbura abakosori abo ngamo na Simon Njogu korwa Great Rift Valley Golf Resort Samuel Njoroke korwa ase Kenya Railways Zubair Khan na Muthai Kibugu korwa Mutaika etimu yo nigo yarikanete korwa aiga Kenya chitariki inye omotenyo gatano na rimo omwaka oyoiga ase barachi kumena nechi timu korwa ase chinse cha Afrika ya mocha ejo chire Uganda, Tanzania, Rwanda, Ethiopia na abenyeji Burundi. Oyo kabire omo midfielder we club kia Barcelona Xavi Hernandez wano chorirwe go chikoba omokocho monene we club kia Al Sadd abubare abanyankongobe ligi ya Qatar. Safi oyo bwati miaka 39 nigabere ga kogosaria club yo kia Al Sadd korwa omwaka wechiriwe na nkwanse 15 na bono nigo agocha koba omokocho omonene gochakera entunda ekobwatia yechikosori cho kurwanira obanyankongowe eligi ya Asia gochakera tariki 5 omutinyi ogatana na gatatu oyo kabira omokocha we club ekyo Jesu Ado Ferreira otebire nare no gosemeria nga Savi narae club ekyo ase obwikiranu CHIGOSORI na bakosori imea abakusi Global Radio vegetariane Isaac mandanyo kekerebosio ninkoretere obunenkia gati ye timu ya Chelsea na Arsenal ejiko chesa chinsa inye cyo tukubalero kolengana ne chinsa cha Afrika ya mocha Chabere samahani
chia beire chin science monite ke komena nyoma choma tegerali higon tagete ya malsemo nkoire asense moyende fan number 1 Joseph Geoffrey Moso wankwa gonte moralit ko bwata de yabna momanyi mbiye molokima so yominto honorable nya ngwara ayubiza karaya masage gote banga tukondani hadi mwisho. Asante sana zipi mura pepetu nje kuna kwa beire mbugo tupokera kili tukulia lero nago kengana korore nye tukatosha de Robert Mbuyo mai na kwa mbere botuboke mbiye mono kingma the real Robert Omuya njiri ya Richard Mashino teria moma mbiye mono kemo muante vya smugotoka na lingo china manyangana kimangana gerete niko nawe hadi mwisho. Geoffrey Moso wangwa na bagonte bibono uyu minto mandashi ngongirare ngenseme yo yende antebinga engoyonere gokwane rugati ya Arsenal ngirange nsemo yakabe kwarikaniriye ime ya Abakusi Global Radio asomrobyo we CHIGOSORI n'abagosori litukuria rero kurigere tore igoro ya enkoyo kati ya Chelsea na Arsenal. Chelsea yikora na Mauricio Sarri bayiko na Arsenal yikora na Unai Emery ngochikome na bare litukuria rero chinsainye ase egeti ya Baku National Stadium imeyense ya Azerbaijan ine ngati ya Chelsea na Arsenal nereri egochi konyora obubwi. Arsenal niko alikane tikegima gochi konyora obubwi ogoika ase egeti ya Baku National Stadium litukuria rero. Arsenal enyorenga yabereke koba isiko ya Champions League ase emyaka ebere bono niko alikane timono na nige kogosoria ne chinguru chabo chons no bumanyi bwa bonse elinde obubuyo boiga bubaine keri kosoa ase Champions League ase season ekochikocha bosio watakana nayo etimu ya Arsenal niko yaikete ase egetie kege Baku National Stadium ase litukorie sabato yani Jumamosi nabo iko ekero kurigere Chelsea niko yegete ase getie ko litukorie igoro yani Jumanne eye niko ekoro kinga Arsenal niko bairete ekosorie iga kobe yengencho ase amatukabo amuntu korende nabo iko nonya nabo Arsenal niko etaraba shuwa biego nga ningo gochikoba omogolikiba obo weritangani enyorenga Arsenal niko babwate chigolikiba ibere egolikiba ntangani Petrichek nabo iko egolikiba ya kabere Mpand Leno egento Unai Emery ekitara mobeka biya gosataraba clear ase egosoli ya lero nigoro ya omo goalkeeper yoika o Petrichek onyareko bakago chesera etimu ya Arsenal ase egetambe. Petrichek niko akagere ko chukolitaya ase omo kubyo yoika ase season yoika na nyuma yo kolitaya niga likaneti koira ase club ya Chelsea ko chikoba buno omo sporting director bone kegana kegerete Unai Emery atarachoranga Petrichek nero rajo tangana gose Mpand Leno kegera Unai Emery arengratinga labda anyikago chora Petrichek achikoba mo goalkeeper nando Petrichek nabwate birengeri byo chikoirana ase club ya Chelsea kuba buno sporting director na bara abase kururi baga Chelsea ebwe linde achikwalika ngubya ase etimu ya Chelsea igotera amanyekana bya nga ngo chikoba omo goalkeeper nonya nabo Chelsea ase ekimina nikeiga barabuo mbale as Champions League nonya bale as Champions League obwa bwa tempolinga Eden Hazard mama itiko snatch kwanda ko Chelsea club kwanda ko bese club ya Chelsea gekogera niko aligene kunganya kuri ase club yekyo achikoenda ase club kia club kia Real Madrid nabo iko Mauricio Sarri oyore omokocho monene we club kia Chelsea na nabo aligane tikonganya kuri ase club kia Chelsea aende ase club kia Juventus asayo
Eden Hazard oiweka neka gotebanga esengencho atigete alikani kurwa se club kia Chelsea ko enda se club kia Real Madrid niga atigete nene kweboka bokia ateme aso ase anyorobo bui erinde kerabu ire kurwa se akonyire Chelsea konyorobo bui erinde asoe timu ya Real Madrid akorte katikete kombe maega ase timu ya Chelsea boy koma Mauricio Sarri ena bategete kurwa Chelsea asenjira ya maskani asenjira ere yobobui asenjira ere nechinkuru nonya nabo timu ya Chelsea nebwate omochando Mauricio Sarri abagosori baya bange nigo babwate chi injury nabono omu midfielder N'Golo Kante nigabwate injury yeriru nonye awuri tukari koro N'Golo Kante yiga ochiesete akorta masoesi tamanyereri buya wasinachi kocheza ose tari kocheza boyko ase advance ya Chelsea Antonio Rudiger nere boyko nabwate injury ase ko tari kochonyaka baga ochiesa nabo iko abantu bandi balese timu ya advance Rupes Loftus-Cheek na Callum Hudson-Odoi na barabungu tuko miss bare ase kiminaneke kiarero bati ya Chelsea na Arsenal nko aba akinkoyo aba kongo ba Chelsea mbachiko misi ase kiminaneke iga eyo nigo erwetelibaga ase Arsenal echikonya koba gekonyora obubui ase ketiekeiga korende no enabo enyurenga January ekero yalenke Arsenal Chelsea na Arsenal ba umeranite nande Chelsea nigo yabwate abagosiri abantu babwate chinchari korende Chelsea ekanya koba gekonyobua Arsenal asichigolibere ase liga na liesagero. So anything can happen in this game. Abanke nigo bakageretenga Arsenal na bera basikubwa. Korende onye Mauricio Sarri kago chikokora egenta akorte January no yakera abwati chinchari akaba akarubiria aba jisachi bae bakanya kwa baba bakora bakubwa timu ya Arsenal ase enkoye batwarita uritangani iko it's either Arsenal gose Chelsea na chira chikobwa iko obo buyiburabe either Chelsea ebwe gose Arsenal ebwe. There's not going to be a draw as a chikemwe chibi chitimu chiga ibere ayo naro nakwariganiriti nande obno bobo nenki nakwariganiriti ase gatie timu ya Chelsea na Arsenal. Vitoriane Isaac Mandasi Mandanyo Isaac Mandasi Mandanyo biyomono kima biyomono kiagara ngayetenga obo ringo lyobo wachira sinchire abene kemana kinatiga ngatika butabonyore ashinchire nkiranu kegima elinde tunyaga watokwe manyanga ninge kegerete na chigosori echi ngakichigo chikwera asobo tukobwarero nyora nechinsa inyegoro agochesa chiaberense manita kemanongo bere na isatu chiabono marago abachisa chetu cha East Africa na chinsa mocha Eastern Standard Time nechinsa sano na monita kemanongo bere na isatu America yagati chinsa mocha das Fort Worth nechinsa sano nechinsa kemanongo bere na isatu mangana na aro tapanyitia se chigosori intarachigo kolete EBITAGE tukulialero hirine kora mangana maya mangana na aro tapanyitia se chigosori na mangana yo bado ni ndeno mutesha kakero kendo taragenda Isaac ya utamanyeti Lashe. na makosori Princess Anne omunyaruka o Queen Elizabeth ukabere taunengetiwe erikwaene kianga nomosacha gose nomoswati yani gender verification ase chikosori cha Olympics omwaka o 1976 eyenkubwatikana namasikani abene kochiase enkayo yekeroti Ahí va, ¿no? La verdad, te van a mangar a aro, te mangitia así.
se CHIGOSORI na igukwimanya yonsi ime y'abagusi Global Radio bono na gwakiringa mya bono mwancho mategeria singinchoko ba monanchi ritukiriria lero ndara chokolete bitage nigo ng'endete kurwa magombo guchesa abanchari ba mintu basiriria abanchari ba mwabo oyo mubwiri shabiki yaito Beauty Mugoba Ambioniti na bamintu mata kuruchisha mochiria cha Kenya ishana arara na kubwatikana nukurara kumugako Mugoba bairi na bashani niko bakumira na kera rituko wanshira rituko ya Jumatatu bachage tukumirana wika rituko ya Jumatano chitariki 11 muti nyogocha na ligo sangere kwa bene king makora abera aria sikanisa ya Maxwell chinsa mochi ya Nairobi Old Sanctuary no bara abere ashabu chitariki 12 no bara abe bakorera na church service ase sheme ya Nairobi na bakomanyanga mubere gora rwa shinkinduga ari Nairobi chitariki 13 na kogenda shibitunu bitu byagushi rituko ria 14 moti nyogocha mubero anyway igaba ina abasani shogoshira kwa umushike omugaka Mugoba yole oyo mubwiriya isheberi chapikirito ga Beauty Mugoba ni chapikirito ria abagusi Global Radio totomira magombo na baliro tolinsinye muchama ikotokonyara wika samenyete na Beauty ega amenyete as address ko bwatia address ya actually tigango je bekeren sabu elinde onyare ko bagoko okumotarera nabo igo unanatika goteba butambe abantu bamintekero banyori robokon orokoro batalire baokoremya bamasabo nakubwa mono nebitokira yoro bekensheme kyagana na ibigana iri mono chinga kechi rinde chibiri kinyare ko ba chikwera nganchire ngomyokie masemo amagomba itokuro saba kusikla boreje nganchire ngomyokie masemo asomuro berito bwa EBITAGE ritukulia lero doje chitaga cyane cyakira tambe kingma mogonya berake shingi choma ngana arenga mange kurende na subya bwa asante sana laban momanyi nebitaga ritukulia rero ase kingese kibitage nigongo koira wika ase county ya Nairobi bunatumanyete butambe aigana ase bisa kubiensi bimenyete akurkwanga cosmopolitan yesa kungiyo getamenyete Nairobi abantu bamwabo wika batoke ngambale Nairobi ikiagera aigana ase abantu bensi ase bisa kubiri byonse bigotoka Kenya nabo igona warankuruchinse chinde bimenyete bono tubwate chinsemo au cyo kwegokia aiga somucho yo Nairobi andi bunatumanyete nga Nairobi nere capital city ya ense ya Kenya abantu abange mbamanyete igoro ya Uhuru Park aiga emeyega au ya buge siasa no egokorwa kando na siasa abantu ngogenda bali kwegokia buna kurunda uboranda rundi nebintu binde binge na babande bakogenda iga Uhuru Park baisaransa bakwana mangana abo ngora iga batari ko chandwa nonde bono sukagocha elinde bwigwere bitage bikarega bono musacho yomo erenyuma agosoire no mwanchoye ebamwete bakabikora gitigati timbanya gose ebaumiranete litangani gose barabeiro busani kurende barabuni ko bamwete kubikora ng'ubwanchani bwabo ebamwete ko koro bwanchani aiga Uhuru Park bono ntaitugunga nkikia baberete Mr. Kanara Maina muna umusacho yakale kurukwa nigana aletiwe na kubikwa kinyangatale n'abanyanyimbo bakanjo rero nigo asugumwa wika asike gambero gia City Court asaso erwa amomoji yoko buna majiko ye county ya Nairobi ose ninkie kakorete bona se bitagenta etenko manyige ntakorete tegamato bono unakwa igule Mr. Kanara Maina oyo nigo akoreto bwanchani aiga segeti amo no mwancho oyo yubabo oyo barengekemo bono kero bakoreto bwanchani obo nigo banyoreto naba abanyanyimbo bakanjo ase musubati oyo omanyira ase lieta buna Lucy Wanjiku achiete bichuko yani niga achiete bichuko akamotiga omugako oyo iga kabwato kurunga Kanara bone kerabwa tutwe niga igetiwe ase kigambero niga ikiwa akigambero litukulia lero igia City Court nabo igo nigo akwa fine yelbwe ya mone 50 gose egesibo kyumoti nyo yobo asejera gose ubu murachibi na Rosri no nyango Kanara nigo aitabirana gokora mamochayo
asoereire amo no mwancho ya Joyce Wanjiku oyuchiete bichuko erekero igweta ikase kigambiro ni gaitebera na mamochaya omanya wakwe fine yeshiringi 150 nabo igo oewa option ya kabere yogochora kobera asigisibo kyo mutinyo yomo asejera bono timanyi tibuna kero kende ni gabo boete kwenda koriye nyomba yo kwegokia ngana bera moire chibesa karanga bono barabuo aiga Uhuru Park no bagwe park bagakora parking ya barro bagakora magana abo lakini uweta kagenda kanaliwa nyuma naliwa wakire fine yelwe yemo ne 50 kolende ayekero kunya gukumeria ayo ngoko tebyanga ebyo nebitage na labani mumayi biyamo no mwancho mutegereri asoko gendera gotegerera abagusi Global Radio enero radio station ekoleta amo abagusi bonsi ensengima na nigo ogotonyora gwetero mutandao asoko genda ase abagusi global.radio.com inyoranga nabo tonyora mutandao ase Facebook nabo igonda YouTube ekero go search elieta abagusi Global Radio boigo nabo konyora app yaito kurwa Google Play Store elitrane labani mumanyi ekeneke umbu kyomugusi nebyo nebitage me abagusi Global Radio na Leban mumanyi mbiyo mono kima Leban mumanyi Mr. Kanari higa anareti wiga bwa switchinsa mochia Uhuru Park kera kwegokia higa chieta park higa ria wansa kire boli amusko Leban mumanyi aina mangana matindi kegima yake yana ebine bitage na nabona icho na tigire nkumetiga una bago tebanga ononye ane mbuli nawe yakumeti orogonjega mbake kameroronyo ono mwancho matagereria karongo kora mangana majeje tukulia raonta kitego sabuko aberanga app yetu ya Android abagusi Global Radio erone counterfeit asing nchi yo ntuarushi to bintombire to komenta kitaliki 19 na linko jerani ya asensemo ya Android monyo wale konyora app yetu lakini uyo bwate iOS devices una iPhone uyo bwate Apple uyo bwate kende gions kegodi na Apple yenda sabagusi globalradio.com download ya app yetu kurwase Play Store kurwase App Store elindo tonyora chinse meronge bere nanye na boigo asabara America na Canada enambe kona weta na nabuo igotore digital chinga kichito gotebanga onye kero kende to bwadi data ego iseno ko rigereria she bunogotorora rangerie nambe yegende wonchukana na sabu nambe ine live elindo to tegere chinse meronge bere nanye tare mangana sogotoka elindo gende gotoiwa chinga kichi na ego kirie koba monaya she abagusi Global Radio na boigo gende ago sanga mangana ya Aileen Chela Gate Benjamin Junior Bogongo Biamono Kegima na Ernest Hondara tuabana inu Biamono Evans Chuma na Robert Mbuyo Maena Soma Marieta Mary Mumanyi mkoyone no ara Aruni Serio Mena Kan na wego Nanzala Steshwa asante sana tulisoma nawe Rutu Nyaserema mbiyamono kegima beauty mogoba mbiyamono na de tuatoma magombaito na omonguru ade ko baga tachinga ke chuburo na obokendo banene manyita mangana na bonko na ko ya rengereria Robert Mosoti na mbiyamono na bali bonsinta nyale ko na chinga ke chimbiyamona soko ba mona intwe nyora ni gotore amo na chinse meronge bere nanye na igonde studio biri tukurie ora na lero inkoira na ande studio linde ngende ko kolhetera yande lakini meanwhile abararia shimba yawa shi baba yarochi barali no bale bagenda leta mangana matindi king manager nya tegerete nyuma ya mangana ya majana ndengu tuning den ini ase app yane linde ngende go sisiniwa nyoranga igali yao akarobegete app igoro digital igogo to tegera ona stereo as stereo igotore buya kingma crystal clear igo okoko nyorobo kongo bon simboloro to manyerinde tore kapishe mitambo to manyangana kila kini so far to manyetenga mangana mbiyale kingma biyamana soko ba mwananche walieta na jerma orino tiri ego wakabera se studio ito kurasa chinsa mocha Nairobi Isaac Madasi Obiero aste chinsa mocha CHIGOSORI na boiga sa mangana maya na ebitage kwalenge na Laban Momanyi kurasa chinsa mocha to chiagushi mwali obwa mangana maya tukulia lero na asante sana kwa pamoja nasi ande tumerana chinga kinda sa mangana maya buna wateka